Masum ning ting shagu na masum, sa ting shagu na Wunpawng sha ni rawt sa wa grai wa, na mung na htan shapra. Ni a myit sinjawng hta na hpunau ni hpe mi hpaw ya hku ting, chyum ai chyum mungga mungkan ni jam wa hkra. Dai ni KBC a na sasana masat laban nhtoi hta e kalang bai shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte Wunpawng amyu sha ni hpang de e sasana du ai i, Sara kaba Albert J. Lyon, anhte Manmaw mare hta e, 1878 ning February shata 13 ya hte ni dik htum ai masat laban hpe e, sasana ninghtoi masat laban ngu nna, dai ni nang e anhte kamsham nga ai hpung masha ni a na sanggawm sa lam hta mung, sasana hkum tai chye ai sanggawm sa lam hpe gaw gap lu na matu, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw kaw na gaw lai wa sai, 2015 ning Uru Sengmaw ginwang kaw galaw ai, ndai hpung shawa jahpawng hta e anhte yawng jawm dawdan ai hte rai nna, ndai anhte a na, ndai masat nhtoi hpe e masat dat ai lam hpe anhte dai ni du hkra anhte matut na galaw nga ga ai re ai. Dai hta e anhte KBC a ningbaw wa hku na anhte hpe numhtet numra dat ai lam hta e, sasana hkum tai ai ngu ai ahkying aten hta e, anhte galaw ra na lam lahkawng nga ai. Langai gaw Karai Kasang a na mungdan gaw gap ai lam, lahkawng gaw amyu mungdan hpe gaw gap ai lam hta e, nang ngai anhte sasana hkum hku na anhte shanglawm ap nawng nga ga ai re, ngu ai hpe e, jawm yin la na matu, anhte hpe e n-gun atsam jaw tawn da hku re ai, ngu dai re majaw, anhte akyu hpyi ai ahkying aten ni hta e, dinghkrai ni a matu, dinghku ni a matu akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu mu ga, ngu ai lachyum gaw, sakse hkum tai ai, hpa baw a sakse re ta, sasana a na matu, sasana ngu ai hpa baw ta? Dai Madu Yesu hkye la ai, dai Madu Yesu shalawt ai, dai Madu Yesu anhte hpe sharawt ai ngu ai kabu gara shiga na sakse ni anhte tai sa wa na matu rai nga ai, ngu ai hpe i, dai ni na mungga hpe garai nhpang shi ai ting aten hta e, ndai sasana ninghtoi masat laban hte seng ai lam ni hpe e, tsun jahpra rai nna, nu wa ni hpe tang madun ai hku re ai. Tsawra ai nu wa ni, ya dai ni anhte sasana ninghtoi masat laban hta e Karai Kasang a mungga hpe e, anhte jawm hkam la sa wa na ahkying aten hta e, sasana hkum tai ga, sakse hkum tai ga, ngu na anhte law law lang tsun nga ahkying aten hta e, anhte hpe e hkye hkrang la ai chyeju magam bungli hpe e shapraw ai Karai Kasang, shi a Kasha Madu Yesu Hkristu a na lam ni hpe e anhte gaw hkaw tsun hkai dan let ai sha n-ga, anhte a sanggawm sa lam hta e anhte shachyaw la nna, dai Karai Kasang a na hpung shingkang hpe shadan shadawng gaw, sasana sakse hkum tai ai sanggawm sa lam hpe e gaw gap sa wa na matu grai na ahkyak ai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni hpe e n-gun atsam jaw na matu hkyen da mungga ga baw gaw, tsawra myit hte tengman lam ngu ai hpe e, ndai kaw e ga baw lata da nngai re ai. Hpa majaw ndai hpe lata ta nga yang, anhte a na sasana ninghtoi masat laban nhtoi mung ang ai, mani na ahkying aten hta gaw, i tsawra myit a lam hpe law law jawm myit n chyan shaw rai nna, anhte hta e nga ai tsawra myit hpe e makau grup yin hpe jaw lu ai, dai hta grau nna, Karai Kasang a na matu jaw lu ai sanggawm sa lam hpe anhte gaw gap sa wa na matu grai na ahkyak ai re ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a na, ndai anhte ga baw dat tawn da ai chyum ga gaw, Ehpesu daw kaba 4:15 rai nga ma li ai re ai. Daw kaba 4 kaji 15, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe ndai tsun ai ahkying aten hta e tsawra myit, dai kaw sha n ngut ta i, tengman ai lam, Karai Kasang a na ningja lam yan ni hpe e, ndai Ehpesu mare a na hta e kamsham nga ai Hkristan ni hpe e asanggawm sa lam hta lyen la na matu grai na tsun nga ai ahkying aten mung rai nga ma li ai re ai. Rai yang gaw, tsawra myit ngu ai hpe sha anhte tsun mat wa ahkying aten hta e n hkum tsup ai. Dai tsawra myit hta e tengman ai lam hpe anhte bang na matu ma grai ahkyak ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, tsawra myit n rawng ai tengman ai lam gaw, mazut zingri ai lam tai nna, tengman ai lam n lawm ai tsawra myit ngu ai gaw, tsawra ai lam ngu ai gaw, lam shadam jahten shaza ai de n dum shami du mat wa shangun ai, ngu ai hpe e, hpaji ninghkring langai mi gaw tsun nga ma li ai re ai. Dai hta sha n-ga, Martin Luther King Junior na lam hpe anhte grai chye ga ai i, anhte America mungdan e nga ai masha ni a na singawm sa lam hta e, kau na shi hku na ndai rawt malan ai magam bungli bungsi lam ni hpe e shi woi hkrang shapraw hta e, shinggyim wuhpawng hta e, shan hpraw shan chyang nga na i shada lachyen lahka ginhka taw nga ai lam ni hpe shi woi gasat ai ahkying aten hta e, ndai tsawra myit hte tengman ai lam ngu ai gaw, rau sha sa ra ai ngu ai lam hpe e shi law law lang tsun taw nga hku re ai ngu. Shi kaning nga tsun ga ta nga yang, "Justice and love must be united to fight wrongdoing." N kaja lam hpe e gasat gala na matu, tsawra myit hte e tengman ai lam ngu ai ndai lahkawng gaw arau sha rai na sa ra nga ai ngu ai lam hpe e shi hku na tsun jahta lam hpe e law law lang na ga hku re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang e anhte a na singawm sa lam hta kalang lang myit dat yu ga i? Anhte kashu kasha ni hpe tsawra ai ngu hka gaw law, byin mai yang chyawm gaw galoi mung, ma-um da na daram i, tinang a lahpyen shingma kaw sha rai na, anhte woi bung myem nga na zawn nga, ahkying aten ni law law nga ai re ai. Rai timung, shinggyim masha langai mi hpe anhte bau maka na shalat jahpat sa wa ahkying aten hta e, shi a asak aprat hta hkan nna, chye chyang kunghpan let galu kaba wa ra ai ahkying aten hta e i, shanhte byin mayu ai lam hpe hkrai hkrai anhte i yu shalai na anhte dat da n mai i. Shi a na rit kawp hpe hkan nang hkan sa wa mai ai hku na tsawm htap galu kaba wa shangun mayu re ai majaw, n jaw n gang ai ngu ai tengman ai lam hte e n htan shai lam ni law law kaw nna, shanhte a na singawm sa lam hpe e maka la ra. Kap loi wa ai singawm sa lam na amyu myu re lam ni hpe kaw na anhte ni shanhte hpe e shinggan la na matu, tsan la na matu, anhte shakut shaja ra ai lam ni hpe e law law lang anhte myit chye ga ai re ai. Dai ni kalang lang i shinggyim wuhpawng hta e, tinang galaw mayu ai lam hpe galaw na rai jang gaw, tsawra myit nga hte e magap shakut ai i. Tinang byin mayu ai lam lama ma hta e, tinang gaw machyi sum sha ai lam lama ma hpe rai wa sai nga jang gaw, tengman ai lam hpe jahta mayu wa. Ga shadawn na baw hpe tsun mayu ta nga, shinggyim wuhpawng kata hta e i, kalang lang anhte lagut lagu damya hkrum sha ahkying aten hta i, dai lagut dai hpe, myit htum myit si i, di kaw na ahkyak la na zawn nga anhte grai myit ai. Rai timung, kalang lang i anhte shinggyim wuhpawng ya Facebook hkan e la mu ga i, masu sha hkawm ai law, lagu lagut hkawm ai wa law nga hpe e rim di na kaning rai kun ta shadu kun shing rai ahkyak la bang wa shaloi jang gaw, tsawra myit nga na bai grai bai woi jahta bang wa zawn re mabyin masa lam i. Ngu mayu gaw, dai ni nang ngai anhte shinggyim wuhpawng hta anhte nga pra nga ahkying aten hta e, the love and the truth has to go together i, arau sha nan galoi mung sa ra ai, ngu ai mabyin hta e, dai ni nang ngai anhte shang lawm na matu grai na ahkyak ai re ai. She tsawra law, rai timung, n jaw n gang ai lam hpe galaw wa ahkying aten hta anhte yu shalai lu na i? Tengman ai lam hpe hkrai hkrai anhte galaw ga law ngu di na, tsawra myit ngu ai lam hpe mung anhte myit shalawm ai ahkying aten hta e, shinggyim wuhpawng hta e, yak wa ahkying aten ni law law nga ai re ai. Dai majaw, သင်တို့၏ ချစ်ခြင်းမေတ္တာသည် မှန်ကန်ဖြောင့်မတ်နေဖို့ အရေးကြီးတယ်။ Ye. Tsawra myit hpe anhte jahta wa ten hta, tengman ai lam ngu hpe mung, anhte tsun shalawm ra re majaw, dai ni sasana ninghtoi de ahkying aten hta e, anhte gaw dai lam ni hpe shapraw shadan ra ni a na singawm sa lam hta e, anhte gara hku na prat hkrun lam hpe gaw gap na, lam masum hpe n-gun jaw let ai na hpungdim na re ai. Langai hta gaw, tsawra ai myit ngu ai hpe shawng anhte lami lachyum shaleng yu ga i. ချစ်သူများနေ့ du wa ahkying aten hta e, tsawra myit lam masum hpe anhte la jahta hta re i. Eros nga, shinggyim num hte shinggyim la, tsawra hkat ai i, tsawra myit ni a na lam hpe e anhte la jahta ai. Philos nga i, philos. Ndai asak hkungum sa lam bai jau, shinggyim nau na i kahpu kanau shada tsawra ai, tsawra myit. Agape ngu ai tsawra myit a lam, Karai Kasang a na tsawra myit a lam hpe e, anhte la jahta chye ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai hta grau na, dai ni anhte madung dat ai na, anhte tsun shaga na, anhte n-gun la na lam gaw, Karai Kasang a na tsawra myit a lam hpe, anhte shadan shadawng ra nga ga ai re ai majaw, dai shing Karai Kasang a na tsawra myit kaning san ai re ta? Eros kaw gaw, shinggyim masha ni a na tsawra myit hta e, shinggyim hkum shan hte seng ai lam ni lawm ai, affectionate byin ai ngu i, kaja wa nan krawdung kata kaw na myit masin shamu shamawt ai hte rai na, anhte tsawra ai lam ni hpe e, anhte la jahta chye nga ga ai re ai. Dai hta e hpa baw tsun ga ta nga, hpaji ninghkying langai mi gaw, why eros and philia thus Agape simply overflow nga i. Shinggyim masha ni a na shada tsawra hkat ai, eros kaw mi rai rai, philia kaw mi rai rai, hpa baw lawm a ta nga yang, atwa apyan shi re. Nang tsawra myit jaw jang, ngai mung jaw na, nang ndai galaw ya jang, ngai ndai galaw ya na, ngu ai a na, tsawra myit a lachyum hpe anhte law law lang la tsun chye. Rai timung, agape ngu gaw, Karai Kasang kaw na tsawra myit she rai nga ai. Dai majaw, kasa Yawhan hku na, Yawhan a shagun dat ai laika hta e shi kaning nga ta nga yang, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 4 hta 8 hta, Karai Kasang gaw tsawra ai wa re ai, ngu nna tsun dat ai ahkying aten hta, anhte kaw na hpa hpe ma shi myit mada ye. Anhte hpe galaw ya mayu, anhte hpe galaw ya mayu ai ngu ai, tsawra myit. Dai majaw, Myit Ri na hpaji ninghkring wa hpa baw tsun ai ta nga, why eros and philia thirst? Anhte hpang gara ai i? Shinggyim masha shada tsawra ai ahkying aten hta, shi a na tsawra myit hpe ngai lu na matu, amyu myu rai nna, ngai hpang gara ai myit masin hte na shi hpe lama ma hte na i, anhte ni hkalem ai ngu gaw nlang ga le i, ngu mi gaw, lama ma hte rai nna shi hpe i, ndai anhte shi a na tsawra myit hpe lu na matu anhte shakut ai, hpang gara ai. Rai timung, Karai Kasang a na tsawra myit anhte a ntsa da gaw, anhte hpa n galaw ya dam ai rai timung, kasa Pawlu tsun ai hku nga gaw, anhte yubak kap ai ni naw rai nga tim pa naw, Karai Kasang tsawra la ai tsawra myit hpe, dai ni nang ngai anhte shinggyim masha ni hkam la re ai. Jaw ya ai tsawra myit i, ပေးဆပ်ခြင်းသော နှလုံးသား, ndai hte sha rai na Karai Kasang tsawra. Poi daw shani ahkying aten shagu hta e, dai tsawra myit a lam hpe anhte grau na jahta i. Kasha shingtai hpe jaw kau kaw du hkra rai na nan, anhte a matu rang ai, anhte a matu galaw ya ai, tsawra myit a lam hpe, dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta myit dum let ai na, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na re. Sasana ninghtoi ngu na anhte tsun wa ahkying aten hta, dai tsawra myit a nhkan ni she, kasha shingtai kaw e shadawng dat ai chyeju hta e, dai ni nang ngai anhte yubak kaw na lawt lu ai, Karai Kasang a man, masha a man hta e tengman dinghpring ai ngu ai hpunda hte rau sha rai nna, sumsing a na sali wunli hpe hkam la lu na matu ahkaw ahkang hpe lu la ai. Dai gaw anhte htang jaw di na mung dang ngut ai baw, tsawra myit ma, wa di na ma ai baw tsawra myit ma n re i. Dai re ai majaw, anhte langai hkrai a na sanggawm sa lam hta e, dai tsawra myit hta anhte ngang grin chye na matu, myit sha anhte nawku gare nhpang shi aten hta e, Matthew an hkau htaw shinggan gaw an jahta le. Karai Kasang a na tsawra myit a lam wa, a kaba ba taw wa law, Komet e, ngu na ngai shi hpe sakse hkam de tsun ai i. Dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta e, mai kaja ai Karai Kasang myit ra lam hta anhte hkan nang hkan sa ngu na myit wa hkying, nambat langai dai tsawra myit hpe anhte appreciate i, masat masa galaw na matu. Masat masa galaw wa shaloi she anhte chyeju dum shakawn mayu myit rawng wa i, chyeju dum mayu myit rawng wa jang she, manu shadan ai lam hpe anhte hkrang shapraw lu ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai tsawra myit hpe anhte lu la sagaw ai hte maren, dai tsawra myit dai hpe anhte a na ningrum ningtau, anhte a na kashu kasha, shing rai anhte dinghku nta masha, anhte shinggyim mahpawng, anhte nga nga mungkan hta e, anhte gara hku garan kachyan na re ta? Ndai lam hpe myit yu hpa re ai. Lahkawng, tsawra myit hta e tengman ai lam ngu ai hpe galoi mung gumhpawn ra ai. Tsawra ai nu wa ni, tsawra myit a lam hpe grai rai na tsun ai Karai Kasang hta e, dai tengman ai hku na the truth, mai kaja lam hte rai na sanggawm sa lam hta e chye pra lu na matu anhte hpe matsun maroi dan da lam ni law law nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga ntsa du ai ahkying aten hta kaba la ai tsawra myit a na ningja hpe shapraw shadan na matu shi du ai re ai. Dingngu tsun dat ai ahkying aten hta e, anhte yubak ni yawng hpe magap kau ya na, yubak yawng hpe makoi kau ya na matu, shi du ai jaw ai. Rai timung, anhte na sanggawm sa lam hpe e kam mara rai na, wang lu wang lang na, ngai galaw mayu ai ngu ai, mayu ai myit hte sha rai na, anhte hpe e pra shangun na matu, shi du ai n re ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14 kaji 6 hta e, lam gaw ngai rai nga ai, tengman ai lam hte asak mung rai nga ai. Tengman ai lam, tengman ai lam ngu na tsun wa ten hta e hpunda ra mat ai, hpunda ra mat ai. Hpunda. Dai hpunda gaw shinggyim mahpawng hta hpa baw hte gaw gap tawn da ta nga yang, anhte shinggyim masha ni hkang zing ging ai rit kawp tara ni hte rai na matsun madun tawn da re ai. Madu Yesu gaw lani mi na nhtoi hta e, shut hpyit tawt lai lam hpe galaw hkrup ai, shi numsha ma langai mi hpe shi hpang de dun sa wa. Dai gaw e, Yuda htung tara hku ngan gaw nlung hte kabai sat kau na matu, shi hpe e, dai gaw e, jeyang hkrum ai mabyin masa rai nga i. Dai hta matu Yesu tsun ai gaw, nanhte hta na yubak n lu dum ai wa shawng kabai mu, tsawra myit a lam hpe shi tsun nga i. Rai timung, shinggyim masha ni kadai mung mara n lu dum ai kadai n nga rai majaw, byun hprang, byun hprang na pru ma. Rai timung, dai gaw e Madu Yesu Hkristu dai numsha hpe tsun ai hta e, ngai mung nang hpe n jeyang ai, rai timung, nang hpang kalang bai hkum shut sanu, myit malai lu na matu shi hpe tsun ai i. Rai gaw, ရှိရာ na ဘဝအသက်တာတစ်လျှောက်လုံး hta e, ndai jahkrat tawn da ai lawng lam ngu ai hpe shi matut na hkang zing ra na hpe tsun nga. Bai hkum shut sanu yaw. Nang dai kaw na lawt mat sai gaw rai nga rai tim, dai hpe e nang matut na hkang zing sa wa na matu, lit nang hta e nga ai re ai. Shakawn Kungdawn shara wa 119 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 160 hta e, na a ga sumhpa sadi sahka rai nga ai, na a dingman ai tara dara ai lam htani htana agrin nga ai. 31 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 5 hta, na a lata hta nye a wenyi hpe ngai ap ya da we ai, tengman ai Karai Kasang Yehowa e. Dai gaw tsun ai hta e, tengman ai Karai Kasang Yehowa e. Rai gaw, tengman ai Karai Kasang hpe dai ni nang ngai anhte nawku nga ni, dai tengman ai Karai Kasang a na myit ra lam hta anhte gara hku hkrung na. Rai yang gaw, Karai Kasang hkum di hkum rai ngu nna chyum mungga hta e matsun tawn da ai lam ni hpe anhte chye let koi ra ai sakngawm sa lam. Karai Kasang di u law, rai u law, ya hte na bat kaw na mungga kaw ma kalang tsun sai i. Di u law, rai u law, ngu nna anhte hpe matsun da ai lam hpe hkan shadik shatup na lit. Dai ni nang ngai anhte a na asak hkrung hkawm sa lam hta e shadik ra re ai. Dai rai majaw, lam gaw ngai rai nga ai, tengman ai lam hte asak mung ngai rai nga ai nga nna, Madu Yesu tsun ai i, dai Karai Kasang a na ningja hpe shinggyim masha ni hpe hpaw hpyan dan ai, shinggyim masha ni hpe shadan shadawng ai ahkying aten hta, ngai gaw tengman ai lam re, tengman ai lam re ai, Karai Kasang a na lam hpe nang gaw anhte hpe jahpaw jahprang. Anhte gaw dai tengman ai lam ngu ai Madu Yesu hta e hkrung ai nang ngai anhte na sakngawm sa lam, Yesu a na myit ra lam hta anhte a na sakngawm sa lam hpe gawgap na matu grai na ahkyak ai. Daw kaba 17 kaji 17 hta Madu Yesu Hkristu a na akyu hpyi ga rai nga i. Na a tengman ai lam hta shanhte hpe shachyoi shapra ya mu. Tengman ai lam hta shanhte hpe shachyoi shapra ya mu, na a mungga gaw tengman ai lam rai nga ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang a na tengman ai lam hpe Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa hta shapraw shadan ai. Dai tengman ai lam hta e anhte na sakngawm sa lam hpe e shangang shakang jahkum sasup ai. Dai hta e, dai tengman ai lam ngu hpe anhte gara kaw sa tam na re ta? Ga san gaw dai rai nga. Nang gaw daw kaba 17 kaji 17 hta Yesu shi nan tsun ai hta e, na a mungga gaw tengman ai lam rai nga ai. Tsun mayu gaw, anhte na sakngawm sa lam hta e, dai tengman ai Karai hpe nawku ai ni, tengman ai Karai na myit ra lam hta hkan ra ai, tengman ai lam, tengman ai myit ra lam ngu na tsun na, gara kaw shapraw shadan ai. Dai mungga kaw rai nga. Dai mungga hta e anhte a na sakngawm sa lam hpe e gawgap ra. English gaw hpa baw nga tsun ai, "Sanctify them by your truth. Your word is truth." Yu yu sha re lu yaw. Tengman ai lam hpe anhte tam wa she, gara kaw sa tam na, Karai Kasang kaw re. Tawt dai Karai Kasang hpe anhte ya mu lu ai, gara kaw mu lu a ta? Karai Kasang a matsun maroi ngu ai hpe e ka jahkrat tawn ta, mungga hta. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte sasana hkum tai let i, myu hte mungdan hpe gawgap ra nga ahkying aten hta e, tsawra myit a lam hpe anhte law law tsun ai, tsawra myit hpe jaw lu ai ni re. Rai timung, dai tsawra myit hpe anhte jaw wa ahkying hta, tengman ai Karai Kasang na myit ra lam hpe mung, anhte a na sakngawm sa lam hta e shapraw shadan sa wa na matu, grai na ahkyak ai lam hpe nambat lahkawng hku na n-gun jaw mayu ai re ai. Masum hta e, tsawra myit hte tengman ai lam hta hkawm nga ga, ngu na nu wa ni hpe ga saw mayu ai. Dai tsawra myit hte tengman ai lam hta e, anhte a na sakngawm sa lam hpe e gawgap na matu, Dai ni na i mungga npawt chyum ga rai nga, Ehpesu daw kaba 4:15. Anhte Jinghpaw Mawhka Luphung masha ni, anhte shaning manga shaning ja chyum ga hku na anhte lang ai, 2027 ning du hkra rai na re ai. Ya dai ni woi awn nga ai ningbaw ningla ni, dai chyum daw hpe sha anhte matut na lashum chyum daw hku na anhte matut na lang na re ai lam hpe e, shanhte dawdan da lam ni nga re ai. Dai ni anhte KBC hpung masha ni na sanggohm sa, yes, tsawra myit hpe kaja dik ai hku na jaw ya lu ni anhte tai ra ai. Dai anhte jaw ai tsawra myit gaw, tengman ai lam ngu ai dai mungga hte e n htan n shai ai tsawra myit hpe e, anhte a dinghkrai ni a na sanggohm sa lam, dinghku ni a sanggohm sa lam, shinggyim wuhpawng ni a na sanggohm sa lam hta e grai na gaw gap na matu grai na ahkyak ai re ai. Ndai sociologist langai mi, shi gaw anhte Hkristan sociologist rai nga i, shi kaning nga tsun a ta nga yang, dai ni na anhte a na makam hkrun lam hta e da, the danger of gold digger faith ngu wa mi nga wa da yaw. Gold digger ngu ai gaw hpa baw re ta nga yang, ndai ahkaw ahkang lu na matu sha rai na galaw ai ni i, kalala nanhte Facebook hkan mu na i, gold digger nga kau na gaw, anhte shi numsha ni hpe sha la madun wa wa rai, kalala ngai grai pawt mayu i, ngai mung numsha lu wa re ai majaw le. Dai ni anhte la kasha ni mung chu tsa wa ngu ga i, chu tsa masha ni grai nga wa, shinggyim wuhpawng ni hta i, shinggyim masha ni na akyang lai let. Dai gaw hpa baw re ta nga yang, gold digger mentality ngu gaw hpa baw re ta nga yang, anhte na sanggohm sa lam hta e lama ma galaw ya lu ai wa hpe e, anhte myi man tam ai, galaw ya na hpe e myit mada ai i, dai zawn e makam, dai zawn e nga sat nga sa myit jasat hpe tsun ai i. Kalang lang mawdaw kaja langai mi, numsha ma langai na man gaw gau sa wa ahkying aten na hte e, kalang lang mawdaw jabyak i anhte zawn re Honda Civic zawn re jawn ai ni hte lahkawng yen shin dat ai shaloi, numsha ni a na, ndai mentality gaw dai mawdaw kaja, i, rai kaja hpai tawn da ni a maga de loi mi le ma dai zawn re makam masham, dai zawn re myit jasat hpe e, la shadawng dawng re. Ya dai ni la kasha ni gaw grai byin sai ngu nu tsun ai i, ngu mayu gaw, chu tsa mayu ai. Kalang lang da, dai mentality wa anhte na faith, makam ja ni kaw ma du wa ai. Karai Kasang hpe e anhte kam ai ngu ai lam hta e, htaw sumsing mungdan de e, life after death sa wa na matu ticket lu ai majaw, anhte Yesu hta anhte dai lu ai majaw sha kam ai i? Shing n rai jang, Karai Kasang shaman ya na blessing ni law law shaman chyeju lam hpe sha anhte myit mada na kam ai i? Shing n rai jang, dai ni nang ngai shani shadang na anhte a na sanggohm sa lam hta hkrum katut nga, dakat nga lam ni kaw na makawp mawai la nna, Karai Kasang hpe zansri zawng ya na matu sha anhte kam ai i? Dai daram sha lama rai dam ai rai yang gaw, anhte a na sanggohm sa lam, loi mi zai hku na tsun ga nga yang, gold digger faith. Karai Kasang hpe anhte galaw ya lu ai majaw sha, anhte shi hpe tsawra ai. Dai rai nga i? Ya dai ni anhte hpung magam gun ni, pyaw ai aten hta Karai Kasang a chyeju grai shakawn ai i? Yak wa jang hprawng mayu wa ai, myit jasat du wa jang, kalang lang i, anhte hpung masha, hpung magam gun ni, dai hpe anhte kalang lang adjust bai galaw la ra i? Shinggyim myit re ai majaw byin chye mabyin gaw re. Rai timung, dai hta grau ai makam hpe e, dai ni nang e anhte gaw gap na matu re ai. Ehpesu hpung a lam hpe e Shingran laika daw kaba 2 hpe kalang mi mungga htawn ga sai re ai. Manu mana na hkyik hkam ai mare langai mi e, sanghpaw daru mai shang ai, ya anhte ga na gaw Yangon hte loi mi n shai, n shai zawn zawn, shi Panglai hkinghkau kaw de mare jaw gaw n re i, timung, Yangon zawn zawn nna, Yangon myi wa kaw na sanghpaw ni mai shang ai mare Ehpesu, ya dai ni na nga Turkey mungdan kaw rai nga i. Dai hta e Temple of Artemis ni nga re ahkying aten hta e, dai kaw e, manu maka rai nna nat ra ni hta e hkungga sa nawng nna, shinggyim masha ni manu maka rai nna pyaw len ahkaw ahkang lu ai zawn zawn re mabyin masa lam hta e, Ehpesu mare kaw na hpung masha ni gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju wunli hpe sha ra kasit di na i, kam ai makam n re. Karai Kasang gaw anhte hpe htani htana hpahkam hkam ya lu na matu, kasha shingtai Madu Yesu hpe du hkra dat ya nna jaw ya tsawra myit hta e, shi a myit ra lam hta e shadawng ai tengman ai mungga lam hta e, atsam gawm sa lam hpe gaw gap chye kashu kasha ni tai lu na matu, kasa Pawlu n-gun jaw. Dai rai majaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga nna, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na matu nanhte hkyen mu. Ya dai ni anhte IKBC ni mung i law la ai mungkan na agung alau lam ni law law n nga, anhte hpe sharu shayak taw nga mabyin masa lam kaw na, anhte a na makam ninla ni mi byawng na zawn zawn nga ahkying aten ni nga tam ai tim. Ahkaw ahkang a majaw sha gaw anhte makam hpe n ginlut ai. Kyin dut ai ngu ai, nang sharang na tsun ai, mungkan na dakat ai lam hte sha gaw, anhte na singawm sa lam na makam hpe anhte n ginlut hkra, anhte shakut na. Dai hta grau nna Karai Kasang na hpung shingkang hpe shadan shadawng ai. Dai majaw, daw kaji 22, daw kaba 4 hpe bai hti wa ten hta, asak hkrung hkawm sa lam na arawn alai ni hpe galai shai na matu kasa Pawlu n-gun jaw i. Shawng na nanhte a arawn alai hte maren, marin marit nna hkalem hkalau ai hte hten mat wa ai gawng shingyan dingsa hpe raw kau nhtawm, nanhte a myit mang na wenyi hta ningnan wa tai nna, tengman ai hte seng ai, dinghpring ai lam hte chyoi pra re ai Karai Kasang a hpan tawn da ai gawng shingyan ningnan hpe dagraw lu myit ga, nanhte sharin achyin hkam la manit dai rai nga ai. Dai gaw ngai grai grai ra dai, san seng chyoi pra ai Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shingyan. Dai gaw, Satan a na lam a majaw anhte hta e shanut shanaw byin mat ai, mi jahta lai wa, hkalem hkalau lam ni, amyu myu marin marit na hpa lam ni, amyu myu hta e, anhte a na singawm sa lam hta agang mat ai rai timung, Yesu Hkristu jasan jaseng la ai chyeju hpe lu la sai. Dai hpe e matut nna hkang zing lu na matu gaw, mi yet sha anhte hti lai ma wa i daw, Yawhan a laika daw kaba 18 kaji 17 kau ta, shanhte hpe shachyoi shapra ya, na a tengman ai lam hta shachyoi shapra ya. Dai tengman ai lam gaw hpa baw re ta, na a mungga gaw tengman ai lam rai nga. Shani shanang na anhte na singawm sa lam hta e, san seng chyoi pra ai hpun da lam hpe gaw gap rai nna, Karai Kasang anhte hpe e tsawra na, atwa bai la, atwa bai shi de, tsawra myit hpe anhte lu tawn da ni? Dai Karai Kasang hpe dai ni nang ngai anhte tsawra ai shaloi, Karai Kasang kaw na hpa hpe marit di na n re. Karai Kasang anhte hpe tsawra la ai majaw, anhte dai tsawra myit hpe chyeju dum let, Karai Kasang anhte hpe n hkye la dam tim, ya kalang na mungga gaw kalang tsun sai i. N dam tim ngu ai hpe e, ngai dai gaw ga baw ngai mi hku na dat di na tsun hkra re. Karai Kasang n tsawra na lam nan n nga, yubak kap taw nga masha ni tai ninglen pa naw anhte hpe tsawra la Karai Kasang gaw, anhte hpe tsawra nga ai, ngu ai hpe e myit dum let ai na, dai san seng chyoi pra ai hpun da ngu ai hpe mungga hte shingrau nna gaw gap nna, manang ni a man hta sakse hkam lu ai, sakse hkum tai lu ai, chyeju asak hkawm sa lam hpe e gaw gap sa wa na matu, dai ni sasana ninghtoi ahkying aten hta e, anhte myit shajin ra na re ai. Ngai grai ra ai, ndai Hkristan asak hkawm sa lam na lam hte seng ai lam hpe e, lai sai hkying dan na MIT kaw e magam gun lai wa sara kaba langai mi tsun ai i. Dai ni nang ngai anhte da, Karai Kasang myit ra lam hta hkrung ai ahkying aten na shoi chyum shoi rang lam ni ngu ai hpe e, anhte sharang lu na matu lam langai hta myit u da. Nang ngai anhte ni gaw da, wudang ntsa hta lungjawn na hkan nang ai ni n re ai. Wudang hpe e hpai nang nga ai ni. ကားတိုင်ကို ထမ်းသောခရီး၌ ခရစ်တော်နဲ့ အတူသွားသောကြောင့် လေးလံပါလိမ့်မယ်။ ကားတိုင်ကို စီးတဲ့သူတွေ မဟုတ်ကြပါဘူး။ Dai ni nang ngai anhte sasana ninghtoi sakse hkum kaw na anhte tai sa wa na ahkying aten hta e, mungkan lam ni law law hpe nang ngai anhte shinggan kau da ra na re ai. Ru yak kyin dut ai li ai zawn nga mi hkam sha i, tsawra ai nu wa ni dum ga, nang ngai anhte le, Yesu hpai nga ai wudang hta e, loi li sha pa naw lit tsang u ga, hkan chya nang ai ni i, dai Karai Kasang a mungdan a na sakse ni anhte tai nga ga ai, ngu hpe myit dum let ai na, anhte a shawng lam prat hkrun lam hpe e, tsawra myit hte tengman ai lam ngu ai, dai Karai Kasang anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu a na hpun da hta e matut na gaw gap let nna, shawng lam hpe e Karai Kasang jai lang hkam lu ni tai lu na matu, anhte ta ting ga, ngu na ga sawt let hpungdim ai law, yawng ngwi pyaw nga u ga.